А сегодня с нами посетили этот комплекс сотрудники телерадиокомпании РТР России. Яков, археология нумиюкс, да? археология пунгала я чекани. Повови шигали yok чекяка. Чаван бадан чот асклеп ахкерт, но рус концер. Но это панох санскория южу хам дахика чолти ха. А дохол как интерес находик интерес кудерс. Ханс шогда гудор сорт младар дазы. Если крестьяне هو اجي حلقه غا شغل يا سورت دير. أخو حلقه خوجه دياس سورت دات. Ну, اسمت لي зарисов кер. 19 веке уже фотографии Хамдулдан ханчол. Ханс огеш бухы. Это общество идузуки. По одежде монографии дука юах с бог да бог. Я цаци уже костюм пил для гырц бырц хваш бог мобилис. Я хад усуртыш хаджа хамваш бог тетидор. Хад усурт буздер муладады. Тех караты гос улукун. Дука усу быртхы. Цац болчар юх художник же шесть фантазия халсага хадядыш. Значит, в 19 веке да сурты штиқиди, уже дастыш мозгозыш, дадыш. Я фантазии халтарлу, может быть, хан даст, халдях шамазырс. Я хат хан ухляла, то бог дыш хан Корея хам киер. Самези? Еры имец техкра улжу уже хамир. Ханя шиница они, пятница они, дагбам дянтхо. فت كاتات وخاتيش دقدي خادي عاد وذيرنا حمل ألطف مشخان دقدال ديس هم خوش سكتين دقبال ديس مسنيرة وخبر بربط ملابر ب تتذكر وجه هميو حد يا شعب عمك وشريكة يا قري حدير شو بي أحوج بوزبو شو مقول هذا يلي جورا يبيجنا يلي خاص حما دعيه كان يجري بوقش كراتنا بسناخ وقص قجوا حيقات خزل عدل غير إرسي مثل أرنمنتير وانا شو والله هذا شو عقوش كان شو كيها كوش خنت صندي سوق دير даже сар боққыш болчқан змақ боққыш қанди цан оора ахе дейтсар жергизи гош цан оора ахе де цан оора дачақ я хайтсар то есть хозу куцул худдо я хамдер я қирму хамы сагу шиди гыцани лилге гёж мекец хос хам хул я тоқата чолти ха ері именно на хабагу гёж стекра ила хамиқир 17-18 век бартқыцани лилия дол я ход саханцы дят цук дер а цук фахайок если вместе то отдал силу муху тут схватишь школе узом бяшраш булды цук يا لا خلخ حماجير لا خلخ حماجير ناخ خدو مياتشي هذا ده هسه توقع قيت جو صيق دقيقة شولتها أغنش ثاني تيخا توكي يرلقير شو عدلا توكي كل إير عدلا توكي سنتي بدات هار شيء همند ير أولو عتاجا شولتها جو يرميتي مارموير أقصد وبشي كده إيجي كده يوجه حملات لقي ده لقي يرميتي حني لا يشوف يعني سد وودش خان يرميتي ميسه وحسيت تجر كوجا كده خدوش جات يستوى واش حنزل أبو زوج حنزل أبو تسيستم حياي شو دوز توكاش او يرميتي إيجي كده يري حني شو داخل ينزل سجو أتبارك تجيوش لازم تشوف يرن خلقه أنا شير حتى أنا قص أيه اللي تشقى باش ولا جود يا قد يحتمل أرتي وقصت بوق بتوجيني بجد لازم يحتاج شير تلقي حم حلق لخ العذر يشمشي ويقص أو يشري يحجب بواشان حبت مديجي نأخذ إيجي ديكتر فتوشان شقير كوريا يا شيء خاطر شيء وعشان интересно как раз ديك سهرين تدات ديك ريساي الناس كريش يا دات أوضل حمتو تقوتش يا دايرش تمش كيش عياخ يا عوت يا دينيش ده كان قدات من سنة شبيعش وقش بيعش وديان شوت يا سبب عياخ يتسابيري كان خوكي يبيري لي صحيح سجي لي كوكو
حزال عندلي ويا بغدا لانشوت январе по археологии богда кулга жгуса. دال أندلي Я молил уже حمشي под описи в краеведческий музей. دال شي أندلي دال دال عندلي. مزي دال أندلي ايش وين اخذ كوريا دق يا حماد. كيراميكي كوريا. تاي تيبا. تيق غالچر герц кордят кузнец утичи добрый садал. Я же гав хит хитата статейпон сакужу до 44 года ушвях я авиахта сагвахса гос. Цикл адудus должен чухэто щикигицани хегеже хирях ницуха. С хейре 2002 году догмдага тач ахинж мдири. да. цыхан аяхами цыхан качыл цлятай сыкарто цухая чах кестеги озлята саги. دقة زي هرهنت Хамажи хайцу. Чулхой чуж болбаж болсага. Ну 44 год цыхан уже герц للدج نورد حامج زوجك جيرز مخنديو إن تبتشاش تقول حليش دقة تقهيش حياش كنا دا سيسك خليستين إن تاري تسل ماس ما نقول حم كيشش خنيتو وبونا ما باسنا خا الله خوش ويزش ليل يسقوس حيتا هم حيتا يا صدا на реставрацию да яхтая ديك بول دقية да яхта на реставрацию دقية не دقية предметы же штук 40 хуги в общем аля хочу كدقة خوجوك دال أندلي да хуги عند реставрации этот فوز حيجي да ху сатуса бог да دال إيه يرلال ستيبون سيسيفو سوقس على سوسي لوقو يختقن بخيوقس وقت تويا уже есть тяница Исай. Нурдин как раз Харсиев Нурдин реставратор. ده خозم تو ايت يا والله حنا اجي حقس عادين شخنا حنيرين يخلات جو اجي يوقع يو اوزر بعقوت جانا داخليس الصوت السنة تو بيت بيخد عبيان زبوط باق مو بوش خليني اكتب بات سميت تيوالي قحيق مديزيا خلاص يرق حد سوق تبوت حقس وعشوين شخدا عشواش اجي حق وش بوغر استوبو حاجه شو ده حتى اخذ تشيكو تبين استوب باقي بيشو ده وش طول بستايد حبرقو لوتش دول حتى اخذ خوسن شو ده تمشي مشيتي هون ست ماشي احي ابي هاي جبلات ترسو فوز خوس كتش اتخود ابالي любой حمي ماشين زي лица زي تخود ابالي تنقلا يسا حمدينو سشيتنا ده شو دايالي خاص لا يوتس حتى صغالة سون دق دوعوز بس تأشرة حاشر تحققتو عبيجي شققتو عبيجي سعبيجي الله خزلا ترس حنزة دال يحتو بيحقات إحنا تمول يوجو بكالي نشكيش حتى دعيني وين وين تحتو يوجو تهي كل دعاقو صار لوري وجهيق دقوش آمين Başını komplekse yetħonġ diyor şi ansambl yoġ mudirx. Ċu tepar bevbejz għandali. ساتر почерк دي прослеживается ده اتو خلفشن ديك بومبا هذا شيء غلغاي наследие غلغاي наследие خذي خلاص أنا خستيبس نغتسات خيادي حاتي بشي جروب مي صوت داش دي قداش قصة شو ده حشبه حبيك شو ده جوريز ب حشيت ما شاء الله بس لا بوخشنا أشبه قلم دي وقزا أي خبر أبي جوحين شو ده دقي تيب باشا تتعدوا هذا تيبو شيادين دال اتو خلف Yeri sarçak yok gibi. دال اتو خلفشن ديك بومبا هذا شيء خلاص غلغاي наследие غلغاي общее наследие غلغاي наследие общее наследие حصدق الأوتيبن ваше قيتا وأغريت люди подписать дят лялок является общим наследием всего ингушского народа и рода Лолохоева. Да, отдельно да халку здесь сагался и да خير яшку лялок камилаш кудат дик бомба тайгала долда да халку да но еры это жемчужина горной Ингушетии всего ингушского народа. Да. Да, это было. Какое впечатление у вас вот от Ингушетии? Ну, горной говоря, Ингушетии имеете? Да, я понимаю. Ну, честно говоря, мне кажется, что вообще, если говорить об опыте путешествия по России, мне кажется, что ингуши, наверное, очень вообще богатые наследством своих предков люди. И мне кажется, в этом и счастье их заключается, что такие комплексы архитектурные ничуть не хуже, чем те же европейские, а местами вот смотришь, они, вот мы сегодня даже писали, когда материал для своего сюжета, реально казалось, что ну, даже не в какой-то Европе, да, в каком-то замке средневековом ты находишься, и ощущение, конечно, невероятное от всей этой красоты. Дух захватывает, естественно, но это все, я думаю, что 1000 раз уже проговаривалось, а здесь хочется какую-то вот свою изюминку
объяснить именно своего опыта. Я, например, несмотря на то, что устал за целый день работы, ну, невероятно в таком ну, замечательном настроении, воодушевлении, я думаю, что сейчас мы поедем домой, я очень спокойно и очень легко напишу сюжет, а это, на самом деле, ну, редкость, если честно. Большое спасибо, Влад, приезжайте еще, Обязательно, потому что у нас есть еще что вам будем показать. рассказывать, да.